Давай. Мамбетов Карим, Ногаев, Шавалатты галуаны ахуыргӕнинаг. Хетӕгкаты Къоста, ӕмдзӕвгӕ Балцы зарӕг. Цӕйут ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ, Иры лӕппутӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ нӕ зивӕг цомут ӕнгомӕй, Раздзинад уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг, гъемӕ дзы магусы фесӕф нӕ уӕндаг. Сомиханг Ӕхсанг Эребуни, Габаян Венера, Хетӕгкаты Къоста Фӕззӕг. Ӕхсӕлы ӕгъзӕлы лӕчиртӕг фӕбур, Мигъбады цӕгаты нӕ йӕ тавы хур. Ӕркастӕм, ӕрластам нӕ хортӕ, нӕ хос, Чи кусы йӕ мусы, чи лвыны йӕ фос. Хор бирӕ, фос бирӕ, Хуыцауы фӕрцы, Нӕ хохбӕсты рбӕркад, цы диссаг дӕ цы! Ирон дӕн ӕз, Гаджиты Хадизӕт, дзуры йӕ Мацукаты Денис. Ирон дӕн ӕз, мӕ ондӕл нӕ зыны, хӕстӕгдӕр ӕрбацу мӕнмӕ. Ирон дӕн, мӕ зӕрдӕ нӕ уырны, иронау куы дзурын дӕумӕ, уӕд та мын ӕрбайхъус мӕ риумӕ, мӕ зӕрдӕ фехъуыст, фехъуыст. Ирон дзырд иронау йӕ коймӕ, мӕ зӕрдӕ фӕрсинӕ ӕсрӕзт. Ӕз уарзын ирон ныхас, уарзын мӕ цӕрӕнбон ууыл баст. Ирон ӕмӕ ирбӕстыл зарын, ӕгӕрон у Ирмӕ мӕ уарзт. Браво! Браво! Тигран. Татьяна Очергина. Мӕ мадӕн. Ой, дидинӕг ассырдтон, ой, рухсыд фӕлысты зынд. Хуйма, айгъат зиан матмыл уазгъӕнӕтӕст. Молодец. Эребуни Сомик Ахрашын Ашханат. Егаян Аргишти. Хетӕгкаты Къоста, балцы зарӕг. Цайут ӕфсымӕртау, раттам нӕ къухтӕ, Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ нӕ зивӕг цомут ӕнгомӕй, рӕстдзинад уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг, ей мардзӕ магуса, фесӕф нӕ уӕндаг. Давайте-ка деткам вручим благодарность. Просто даже снимать. Подготовила наша редакция журнала Молодища, А кто ты по национальности? Ну, ты грек, а убедил нас, что осетин, да? Он рассказывал стих, я осетин. Ну, это удивительно. Я хочу поблагодарить, я не знаю, кто подготовил. Это просто какое-то чудо чудесное. И от детского журнала «Ногзал». Я хочу вас поблагодарить, ребята. Стыр стыр бузныг уын. Абон афтӕ зӕгъӕн ирон ӕвзагӕн балӕггад кодтат. И вот такие благодарности вам я хочу вручить от нашего журнала. Значит, вручается Еганян Тиграну. Такие чудесные, прям удивительно. Спасибо большое. Габаян Венере. Мацукатову Денису. Айна Пироваку. Разведи. О, вот так, вот так. Еганян Аргишти, да? И Мамбетову Кариму.